Umama uNyameka Goniwe ungcwatywe ngesidima nesithozela lusapho lwakhe kunye namalungu ANC. Lo kaGoniwe ebezinikele ekulweni urhulumente wengcinezelo kwaye ebeyinkokheli ibiphambili ekulweni udushe olusekelwe kwesini kulomandla weKrisani. Waba nenxaxheba ekusekweni kweECradock Residents Association kunyaka ka1983. Umama Goniwe usoleke eneminyaka yi69. Usisinyami ukhulele kwensi ewe Wayeshade nobhuti Matthew Goniwe kodwa khange menze lonto azibone njengomuntu okunyanzelekile makanikwe izinto kube ngumuntu wakwaGoniwe. Usapho lwakhe luthi luza kumkhumbula ngemisebenzi yakhe emihle. Umama kaloku bengulamntu odlala indima ezimbini engutata engumama. Samkhumbula uthando lwakhe inkxaso yakhe. Ushiya ngasemva abantwana bakhe ababini. Eliqala lomzabalazo lichazwe njengegorha ebelezimisele ukuphucula imeko yabantu abahlala kwilokishi yaselingelihle. Ndinguzolani Moya wendaba ze SABC eCradock kwiphondo leMpuma Koloni.